Helo Siomai, a chroeso i'r Rhagflas yma o un o weithgareddau Pecyn Tywydd Braf, yr Ysgol Ddigidol. Mae'r fideo yma'n cynnwys rhan gyntaf gweithgaredd gyntaf y Pecyn Tywydd Braf. Mae'r Pecyn yn cynnwys pedair gweithgaredd wahanol sydd yn bwrw'r sgiliau angenrheidiol na o weithio gyda teunlenni a chodio. Mae'n cynnwys 15 o fideos gwahanol gyda dros 2 awr a hanner o gynnwys fideo i gyd. Mae pob gweithgaredd yn dod gyda taflenni gwaith. Mae'r taflenni gwaith yna ar gael i chi yn ddigidol i'w defnyddio trwy hwb. Neu os oes well dych chi, maen nhw hefyd ar gael i chi fel taflenni PDF i'w argraffu. Does dim angen unrhyw offer na apiau penodol ar gyfer hwn. Mae pob dim yn gweithio trwy adnoddau hwb. Ac i goroni'r cyfan oll, mae taflen fapio ar ddiwedd yr uned sydd yn mapio y sgiliau mae'r disgyblion yn mynd i ddefnyddio yn ystod yr uned yma i'r cyriclwm newydd a'r fframwaith cymhwysedd digidol. Reit, na ddigon o'r pitch wrtha i. Dewch ni gael neidio mewn i'r rhan gyntaf o weithgaredd gyntaf. Nawr, er bod hwn yn rhan fach o'r weithgaredd, mae e yn ddigon o waith gallech chi wneud hwn fel gweithgaredd y ben i hunan os nag ych chi moyn prynu'r pecyn. A beth ni'n mynd i fod yn creu yw dyluniad splash lliw. Lan nes nawr, byddech chi wedi gorfod defnyddio app fel Photoshop i gynhyrchu'r math yma o ddelwedd. Ac wrth gwrs, mae Photoshop yn app drud a cymhleth iawn i ddefnyddio. Felly beth i ni'n mynd i wneud yw gwthio Adobe Spark Post iddi eitha er mwyn cyflawni'r ddelwedd yma. Dewch i ni gael jwmp o reg mewn. Mewn gofnodwch chi hwb ac agorwch app Adobe Spark. Ar dudalen cartref Spark dewiswch Instagram Post. Ceiwch y ffenest Templates ac yna cliciwch ar y botwm ar y chwith sy'n dweud Photos. Ar y ffenest sy'n ymddangos, cliciwch ar Find Free Photos ac yna chwiliwch am eich hun hafaidd. Dwi'n mynd i chwilio am falŵn air twym, hot air balloon. Mae'r canlyniadau'n ymddangos ac yna dwi'n sgrolio er mwyn chwilio am y llun sydd yn mynd i roi splash o lliw diddorol i fi heb lenwi gormod o'r fframyn wedyn i droi e yn ddi a gwyn, fel yr un yma. Dwi'n cael ffenest chwilio am luniau a'r peth cyntaf fi eisiau wneud nawr yw dyblygu'r llun yma, felly dwi'n clicio ar y botwm Duplicate a fe welwch chi bod 2 gopi o'r ddelwedd nawr ar y dudalen. Dwi'n mynd i osod un o'r rhain yn gefndir i'r llun, does dim gwaniaeth pa un, felly cliciwch ar y ddelwedd ac yna cliciwch y botwm Add to Background. Bydd y llun yn cael ei ailfeintio i lenwi'r dudalen. Nawr mae'r dudalen yma'n sgwâr ac mae'n cuddio gormod o'r llun. Felly, dwi am ddangos rhagor o'r llun wrth newid maint y papur. Cliciwch ar y dudalen llwyd ac yna dewiswch Resize o'r ochr dde. Fe welwch chi, allwch chi ailfeintio'r papur i unrhyw un o'r meintiau yma, ond ar dop y rhestr fe welwch chi opsiwn sy'n dweud Original Image, sydd yn ailfeintio'r papur i'r un maint ar llun sydd yn y cefndir. Dwi'n mynd i weithio ar y llun cefndir yma'n gynta, felly dwi'n mynd i symud yr un arall allan o'r ffordd a'i wneud yn fach a'i roi yn y cornel fan hyn. Nawr wrth glicio ar y llun yn y cefndir, dwi'n dewis Enhancements o ddewislen yr ochr dde. Y peth cyntaf sy'n angen i ni wneud yw troi'r ddelwedd yma yn ddi a gwyn. Er mwyn gwneud hyn, i ni'n llithro'r saturation, y dirlawnder, yr holl ffordd i'r ochr chwith, ac fe welwch chi bod yr holl liw yn cael ei dynnu allan. Mae llithro'r dde yn ychwanegu mwy o liw, ond ar gyfer llun ddi a gwyn, i ni moyn yr holl ffordd lawr. Yna, chwaraewch gyda y dewisiadau eraill, fel y disgleirdeb, y cyferbyniad, yr uwcholiadau a'r cysgodion. Nawr mae'n amser ni droi'n sylw at y ddelwedd lliw. Cliciwch ar y ddelwedd a'i ailfeintio fel ei bod e'n ddigon mawr i ni gael gweld beth ni'n neud. Yr unig rhan o'r ddelwedd gyfan yma dwi'n bwriadu cadw'n lliw yw'r balŵn mwyaf yma. Felly, dwi'n clicio ar y botwm Remove Background ar ochr uchaf y ddewislen ochr dde. Bydd Spark yn cymeryd ychydig o eiliadau i weithio mas beth yw ddileu, ac yna fe welwch chi y sgrin yma'n ymddangos ar yr ochr dde, gyda'r botymau Erase a Restore a Toggle ar gyfer maint brush. Nawr, gyda'r brush Erase allwch chi beintio yn goch dros unrhyw ddarnau dyw Spark ddim wedi dileu yr hoffech chi gael gwared arnyn nhw a byddan nhw'n diflannu fel yna. Dwi'n mynd i wneud yr un peth gyda'r ddau falŵn llai fan hyn. Nawr hefyd,
Os ych chi yn dileu rhywbeth yn ddamweiniol, fel er enghraifft neu ddileu canol y blwn dwi eisiau gadw nawr, dychmygwch eich bod chi wedi gwneud hynny ar gamgymeriad a bod twll yn y blwn, allwch chi ddewis y botwm restore, ac eto newid maint y brws os oes angen, a peintio nôl ac fe welwch chi baint gwyrdd yn ymddangos, a bydd yr ardaloedd hynny yn cael ei hychwanegu nôl i fewn i'r llun. Unwaith chi'n hapus, cliciwch ar y tic sy'n dweud done, a dyna gyd fyddwch chi'n gweld wedyn yw'r darn o'r llun i chi moyn i gadw ar ôl. Nawr, mae'r darn nesaf yn holl bwysig. Yn y darn nesaf, i ni mynd i geisio cuddio y fersiwn du a gwyn o ran yma'r llun gyda'r fersiwn lliw, a ceisio cael nhw union yr un maint ac yn union yr un lleoliad ar y llun, fel bod ni ddim yn gweld y fersiwn du a gwyn yn pipo mas yn y cefndir o gwbl. Nawr falle byddwch chi angen defnyddio'r chwyddwydr ar waelod y sgrin er mwyn chwyddo'r llun a gweld yn fanwl os ych chi yn cael rhain yn union y man cywir neu bido. Unwaith i chi'n hollol hapus ac yn hyderus bod eich delwedd lliw chi yn y man cywir, mae'n amser i ni edrych ar y toggles enhancements, ond y tro yma ar gyfer y llun lliw. Dwi'n clicio'r enhancements ac eto'r ochr dde i ni'n gweld y toggles. Y tro yma, i ni'n mynd i lithro y saturation, y dirlawnder, i'r dde er mwyn ychwanegu mwy o liw a creu lliw cryfach i'r ddelwedd yma yn hytrach na'i wneud yn ddu a gwyn. Unwaith to, chwaraewch gyda'r toggles eraill, y cysgodion, y warmth, pa mor gynnes yw'r llun, hyd yn oed y toggle sharpen, sydd weithiau'n effeithiol ac weithiau'n anobeithiol fel gyda'r balŵn yma. Unwaith ych chi'n hapus gyda'r gosodiadau yma, rydych chi wedi gorffen cam gyntaf y dasg Splash Lliw yr Haf. Felly dyna ni ar gyfer y rhagflas yma o becyn adnoddau tywydd braf yr ysgol ddigidol. Nawr os hoffech chi gario ymlaen gyda'r weithgaredd yma, gyda'r holl gamau eraill sydd i ddod, fel heneiddio'r ddelwedd a dysgu fel i roi'r delwedd yma mewn i golaj arbennig ac yn y blaen, ac os licech chi gael y tefelenni gwaith sy'n mynd gyda'r weithgaredd yma, ynghyd â tair gweithgaredd gyfan arall, yna cysylltwch gyda ni ac archebwch becyn tywydd braf yr ysgol ddigidol.